Mihemte houbuh sah sangin Christa kicholngahna in sau hite, sopite ho. John bung 4 chang 20, ka pute, ka pateuvin, hiche mola hi Pathen ahou jiu ahi. Nanghon min Pathen ahouna ding mun chu Jerusalem ahi, nati jiuve. Solchah bung 7 chang 48, ahijeng vangin, chungnungpen chu khutna kisa a chun achengpoi. 49, Pakaiyin van katouna ahin, lei kakeng phang ngapna ahin, itobang in neisahpeh diu ham, kacholngahna mun hoikom ham ati. Hebrai bung 4 chang 8, Joshua'n amaho chu kicholngahsah hitauhen lang hile, khonunga nikho chomkhat thu aseilou ding ahi. Chang 9, hijeh chun Pathen mite dingin cholngah nia kicholngahna aum nalai jinge. Kasopite ho, houin sangtah isah sang uhin, khosung khat na in nga beh in, ilungsung uva lhagao in kisah thei cheh leuhen, khosung hi achamlouva nomsel ding ahitai, sopite ho. Sodom le Gomorrah kisuhmang ni chun Pakai vantil in khosunga Pathen hechen tah mi nga beh aum ahile, kasuhmang louhel ding ahi ati. Khosunga Pathen hechen tah mi nga, mi 50 a pat nga chan gei akihol in aumlou phat chun Sodom le Gomorrah chu suhmangin ahung um tan ahi. Kasopite ho, houin loupi tah sangtah a isah sang uhin lhagao va Jesu kicholngahna dingin sacheh tau hite tia Christa mina temna kahin nei nahiuve. Pathen in angai jouse hettheina pe cheh tan. Amen. Hallelujah.